Rukhi thakia 24th Hornbill Festival kali December 1st pra shuru hoi kena December 10 tak Kisama Heritage Village te jabole ase. Etu 10 din te moi khan sob cultural events pra loi kena music, games aru alag alag activities dikhibole pabo. Etu sal festival laga partners khan Germany, USA, Colombia khan hobole ase aru state partner toh Assam ase aru etu countries aru state pra bi performances khan dikhi pabo. Ja sal Eastern Nagaland laga choita tribes khan Hornbill Festival te takhan hissa lua nai, kintu etu sal hissa lobole ase. Hornbill Festival laga opening ceremony toh kali Kisama Heritage Village te 4 baji pra lobole ase. Moi khan laga reporter Adona etia ground te ase, tai logote pra festival laga tayari kinika ja ase etu laga janibo. Hello Adona, can you hear me? Hello? Hoi, hoi, yes. Over to you, Adona. Yeah, huni ase atu. Okay, thik ase atu, time dia karne. Etia moi Hornbill TV khan hoile bi yate Kisama Busti te, Heritage Village te punchi na ase, aro preparation tu almost khotom hobole la ase, aro apni khan ke bi sob jaga tu dikhabo naparibo hoile bi, ine yate rasta te moi khara kuri na ase, back side te etu stage bi banai ase, to most probably aji rati te khotom hoi jabo, aro yate alag alag tribes, Morung khan hoile bi, sob etia tayar kuri na ja ase, to sob dikhabo naparile bi moikhan ine yate Morung khan te jai na takhan ki ki kinika preparation bi jai ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Manu aji, etia sam hoi ase, to sam hoa piche te etia manu aha tu suru hoi jaise, cultural troupes alap age te ekta cultural troupes takhan full traditional dress lagai na etia punchi jaise, aro etia moikhan etu stage tu Morung khan laga ase, to most probably moikhan aji tu kinika tayar kuri kena ja ase, takhan laga etu alag alag Morung khan laga moikhan etia ine takhan ke interaction kuri na jabo. To etu etia etu Kuki tribe laga etu Morung ase, takhan bi etu first Morung ase, moikhan yate right side loise koile. To yate takhan kunba manu khan ke bi interact kuri sabo, takhan ke bi. Anyway, etu Kuki Morung ase, so thank you, moikhan ke time dia karne. Apni khan laga kinika preparation tu kinika ja ase, kali suru hobole ase, to sob ready hoise? Oi, sob ready hoise. We've been preparing for the past 10, 15 days. Etia tu sob ready hoise. Aji last touch olop olop di ase. Aro we are expecting for the best. We are expecting for a good number of tourists to turn up, and we are, hopefully we'll do our best during this Hornbill as well. Acha, to etu Kuki apni khan la Morung te ki special kha sa, kha la bi ki special ase, apni khan ki dibole ase? Kha la special tu iman tu nai. Hoile bi, like, the Kukis, moikhan sausage khan banai, pork sausage, etu khan thakibo, aro mothers khan la stall thakibo. Kha la tu iman tu nai hoile bi, handloom products khan, mekhela, shawl, aro there'll be tea stall, coffee, tea and snacks, etu khan tu pabo. To comparing to last year, last year tu kurise hoile bi ENPO khan tu tahan participate kura nai. To Hornbill Festival tu ek saal piche te, ek saal piche te, like, bhal hoi ase na, na kinika ase apni khan la ine experience hisab te? As per my experience, I've been, like, moi 10 years inia tu Morung sai na aha ase. Hoi, every year tu bishi improve hoa ase. Aro especially, like, ENPO khan la absence tu bishi feel kurise last year khan tu. Hoile bi, it's good that they have turned up this time. Aro tahan la participation nathakile tu Hornbill bi olop thanda nisna hoi jai. So this time tu hopefully since they have turned up, things will get better and much more merrier na, to expect kuri ase. Thank you so much, moikhan ke ene time dia karne. Thank you. Anyway, moikhan aro alag jaga te, alag Morung te bi moikhan etu jaina takhan logot te bi preparation tu kinika jai ase. To next Morung te ki Morung ase, etu moikhan jaina sabo. To moikhan jana nisna hoi, last year tu takhan etu East ENPO khan tu takhan hissa lua nai, etu nimite last year tu Hornbill Festival tu bhal pra jaise, kintu ekta napungcha laga, ina ekta absence, takhan laga absence hua nimite bishi expect kura nisna tu hua nai. Hoile bi this year tu takhan sob manu join kuri kena this time tu aro ekdum dangor festival. Etu opor te moikhan etu country partners khan bi ase, to bishi this time tu 2 years piche te eneka thanda, olop thanda hoina thaka piche te this year tu aro dangor festival, etu Hornbill Festival tu hobole ase. To etia moikhan yate Zeliang Morung te aina ase, tahan etu Morung ke tahan laga kotha pra Rahangki koi. Aro yate Zeliang khan tahan bi sob full preparation khotom hwa nai, preparation tu ja la dikhi pai ase. To apni khan kineka preparation tu kineka ja ase? First of all, thank you, Hornbill TV, for this opportunity. This year tu ami khan New Besompui Youth pra chulai ase etu Morung tu. To this time tu moikhan pure Zeliang laga culture loi kena ahi ase, matlab, in terms of cuisine, like apni khan pabo alag alag local dish khan. Etu like kobi ami khan la Zeliang la famous jikijang koine lai pata la, fermented lai pata la pani laga. Etu la, etu Naga mong dal te milai kene, etu chutney tu hoile tu ekdom famous ase, moikhan Zeliang khan. Etu bi pabo. Aro moikhan la Zeliang Morung te tu every year famous ase, moikhan jotho, Zeliang la tu pure pai, ekdom dawai namila laga. To etu bi pabo, gom chol pra bana laga, bhat logote kha la bi pabo. Aro rice beer bi ekdom dawai namila la pure pabo. Etu karne every year sob manu bishi manu ahe. To etu karne etu sal bi bishi manu ahibo koina moikhan expect kuri ase. To we are hoping for the best, yeah. Thank you. Ine traditional Morung te apni khan la Morung te traditional games khan bi, nohole bi dance khan bi, etu eku kuribole ase na nai? Oh, Morung te ete moikhan preparation kura te ami khan laga ekdom cultural laga musician ke loi kena aina ase, moikhan la bosti te pra ekta bura ke, tai etu cultural la moikhan la etu traditional laga hoi, etu violin nisna thaka tu, etu tai play kuribo, aro flute bi bajabo, entertainment karne, aro like drum khan bi ani kena ase, yate dance kuribole moikhan. To every day from date 1 to 10 entertainment tu thakibole ase moikhan yate. Etu karne visit kuribi sob manu. Kiman excited ase apni etu Hornbill Festival kali suru kurina jabole la to? Ekdom excited ase. Etia moikhan preparation tu 99% complete hoise. Etia finishing kuri ase. To sob manu ahi kena enjoy kuribole moikhan, like, hopefully we pray that everyone safely ahi kena yate enjoy kuribo karne moikhan etu ase ki ekdom excited pra rukhi ase moikhan to. Thank you. Thik ase. Thank you, thank you so much. Etu ase Zeliang laga Morung, tahan etu tahan la traditional kotha pra Rahangki koi. Anyway, moikhan etu para tak moikhan time he thakise koile para tak moikhan opor te ja, opor phale bi jai kena etu tahan logote bi preparation aro kiman excited ase, etu bi moikhan apni khan ke dikhai dibo. To moikhan jana nisna kali moikhan Hornbill Festival tu kali pra suru hoi jabo, aro etu opor te December 1 tu moikhan Nagaland Statehood Day bi ase, to kali program 8:30 pra moikhan etu Statehood Day program laga tu suru hoi jabo, aro yate Kisama te tu 4 baji te yate Hornbill Festival laga opening ceremony tu suru kuribole ase. Moi la right left side te etia main etu main program tu hobole la ase tate, aro moikhan etia yate ine apni khan ke kinika preparation jai ase etu dikhai dibo. Etu Angami laga Morung ase, Morung la he apni khan ke aji suru noha ke kinika preparation khan bi jai ase etu he dikhai dibo. Iman tahan la Angami la ase, iman dangor tahan etu bitor te bi fully traditional kina forefathers khan kina poila thake etu la he tahan banai na almost tahan bi etu complete hobole la ase. To aji this time ekta bhal khobor tu moikhan etu ENPO khan laga presence last time, last year taikhan etu taikhan laga ekta demand kura laga napuncha nimite taikhan last year tu participate kura nai, hoile bi this year tu moikhan sob Naga tribes kiman ase etu moikhan etu experience taikhan laga traditional games hobi ki hoile bi kiba kuribole la ase. Anyway, in the meantime, etu ase main arena tu, tate najabo moi etia, hoile bi etia Chakhesang khan laga apni khan ke dikhai dibo. Bishi bhag tu etia sob manu busy ase, to kotha kuribo koile bi disturb bi, tahan ke bi iman disturb bi kuribole bi mon nai, hoile bi ene preparation aji suru noha ke te kinika jai ase etu he taikhan ke ene apni khan ke dikhai dia ase. Kali tu sob manu ahina nijor nijor apni khan kun laga Morung te visit kuribole mon ase apni khan kuribo paribo, hoile bi ene aji tu preparation aro kiba etu Chakhesang laga ase. Brother, ekbar yate ene moikhan ke ekbar interaction kuribo. Moikhan etia live jai ase. Preparation bi kinika jai ase, to enika kinika ase preparation aro expectation tu kinika ase manu this time turn up kuribole la to? Preparation, we are in the verge of finishing. Aro our expectation, we are expecting more participants this year, since we have a unique style of roofing. the traditional, this is the roofing for the village chief or the priest that we call. Ordinary people will not be allowed to use this one. So this is the special morung, special house roofing done purely with wood. Acha, mane last year tu khura nai, this year khura la ase. Last year was thatch. Okay. So with this attraction, during the course of our preparation, there are lots of visitors even before. So we're expecting that with this sort of attraction, we will have more participants this year. Acha, apni khan la morung sa tu bahar te bi vegetables khan bi bishi ani na la ase. Etu fully organic aro apni khan la busti pra ana la ase na kina ase? Our village Yawamai is known for its organic vegetables. The entire thing that we see here is the product of our village. We will be showcasing, you will be advertising this thing, and people, those who want to purchase, we have excess stocks where people can also purchase it. Acha, to ine, itya tu international tourist khan bi ahe na, morung ke bi visit kuribo. What special ki ase apni khan la Chakhesang khan la? Special dish, when it come to dish, we will be having the local fish, mutton. Mutton is also organic. That is rare from the village. We will have pork, smoked pork and smoked beef, and the snail will be available. Yeah. Any traditional games khan, music khan hoile bi apni khan yate morung te dikhai dibole ase na nai? Tourist khan sabole ahise bole. The cultural troupes, those are not here, not stationed here. They are in the village. I think they are in Phesama. They will be coming here to entertain the visitors every 24 into 7. Yeah. Thik ase. Thank you so much for your time. Thank you. Itu ase Chakhesang morung ase. So takan bi full, almost complete hoi na. Takan itu mainly takan organic saman khan bi ani na takan la morung te rakhi kena try kuribole mon thaka khan hoile bi itu sabo paribo. To next moikhan itu Pochury morung te jabo. Aji tu morung lai dikhai dibo de first to iman ete to nijor nijor laga morung stalls khan te preparation kura nimite manu tu iman nohoi hoile bi kali pra tu ere sob kali pra tu etu Kisama busti te ekjon ekjon ke bi na dikhi bole laga chances hoi jabo. To anyway, etu Pochury laga morung ase, apni khan ke ena cameraman dikhai dibi. Moikhan ena hoina para tak sob jaga te tu dikhai dibo na paribo hoile bi para tak moikhan time paise koile apni khan ke dikhai dibo. Tahan bi preparation tu jai ase to tahan logote bi etu morung khan bi, tahan bi kinika jai ase koina. Sir, acha, apni khan etu preparation kura tu kinika ase na? Sob ready hoise na kinika ase? Okay, okay. Ena ekta duita na, apni khan la Pochury la morung kinika preparation bi kinika jai ase, aro expectation bi, visitors khan laga expectation bi kinika expect kurina ase? Etu tu expectation tu ami khan kobo napare, but the preparation from our side is all ready now. We have completed all our preparation. Ami khan etu this temporary shed also ami khan bishi bia la tu banai dishe. Aro piche te choka khan bi banai dishe. And then those people who will be running these stalls, they also have reached yesterday, last night, and then the dance troupe, they'll be reaching today. So everything is going on smoothly. Yeah. Anyway, ine visitors khan aise koile, tourist khan aise koile, Pochury tribe laga ki special takan yate morung te aina ki dikhibo paribo? Ami khan la tu, we have a very prominent location. And regarding the building of our morung also, ami khan la tu, yes, it's a unique. Dusra khan la morung sai jaise koile, ami khan tu, we have brought the building materials from our own area. And the roof is made of slate, which is from our own area. And we have, our specialty is that khai la te tu yate bhat sat tu na bikabo, hoile bi bamboo shoot and ami khan yam, kuchu khan bi bishi pala ase, aro, yeah, as normal, enika ase. Yeah. Thank you so much time dia karne. Itu ase Pochury laga morung. Cameraman ekbar itu takan laga itu traditionally busti pra anai na banai na la itu pathor pra bana la ase de. To etu ase every tribe sob manu bi unique, nijor nijor laga ekta unique style ase. To taikhan la bi etu pathor para banai na jala ase. Oh, okay, okay. Etu Rengma Morung ase. Preparation bi kinika ase? Apni khan almost khotom hoi ase na, na kina ase? Yeah, hopefully aji rati sob hoi jabo preparation to. Sob hoi jabo aji rati to khotom kuri dibo. Koshish kuri ase. Thik sabi chokra khan bi thik laga ase. To aji rati complete hoi jabo lage. Yeah. Expectation, visitors laga expectation hoile bi kinika ase apni khan? Hai, expect kuri ase, ami khan media te bi sob dikhi ase. Etu sal expect kuri ase aro ja sal para toh etu sal he aro more tourist khan bi bishi ahibo la koina expect kuri ase. We're expecting, yeah. Tourist khan aise koile nohoi, visitors khan aise koile ine nijor nijor tribe la unique ekta uniqueness bi speciality bi thake. To Rengma khan laga ki special this time apni khan la Morung te pabole ase? Ha, Rengma toh ami khan sob manu jane Rengma toh specialities toh kuchu ase. Kuchu laga different different items thakibo. At the same time, ami khan la kotha te ki kobo na, to ami khan la specialities toh boil khan thakibo, items bishi thakibo. Hoile bi actually I'm not the one who is going to manage this Morung. I'm just here, executive karne ahi kena ni etu sa laga he ase. Hoile bi rang toh etu sal mohan la Rengma Morung toh Kitaha Welfare Society Kohima tahan para etu manage kuribole ase. Tahan he run kuribole ase. Yeah. Thank you so much for your time. Thank you. Dikhai dibo. Live apni khan ke Kisama te ahina sabole napara khan ke nimite mohan etia live etu Morung visit, Morung te jai na apni khan ke dikhai dibole ase. To yate Lotha la Morung te to kunba manu to etia khai ase. Ine yate sir bi ase, sir ke ekta ine preparation bi kinika jai ase etu kotha kuribo. Acha, thik ase, achanak mohan ahi jaise, hoile bi Kisama te ahibole napara khan nimite mohan etia live jai ase. Preparation khan bi, Morung khan te bi kinika jai ase etu ine dikhai dibo nimite. To preparation khan tu kinika ase, aro expectation this year tu kinika ase festival tu? Etu sal tu ama khan last year para ene bhal ke na, bhal ke showcase kuribole mon ase. Aru etia toh ama khan la kam toh sob toh hua nai. To hoile bi hopefully by this evening sob hoi jabo. To we are putting the additional touches now. So I think hopefully by this evening sob thik thak hoi jabo. Guest khan toh bishi ahi kena ase etia toh. Etia mohan sa toh Morung etia visit kurina ase, hoile bi last year pra bi this year alop Morung khan bi standard hoile bi alop bhal hua nisna. To festival khan, festival bi this time aro dangor hobo nisna expect kuri ase na nai, aro visitors khan bi bishi ahibo na nai, etu expectation tu kinika ase? Ama khan la bhabna toh dui ase, visitors khan ke bishi attract hobole mon ase. To by this year toh I hope, comparing from last year na, etu bar toh bhal aro better, bigger from this year. So hopefully, I think most people will visit our Lotha Morung, not only for the Morung, but I think for the food also, because I think the dish that we provide will be very good. Okay. Yeah. Ekta speciality ki apni khan la Morung te aise koile speciality ki ase? Special. The speciality we'll get this year is, you know, the indigenous dish we'll be serving. Plus, since this year is an International Millet Festival year, so we'll be serving millet items also. Plus, I think all the local brews also will be made by millets. Plus, we'll be showcasing our Lotha documentary traditional, you know, practices and all our tourist destination from the LCD screen also. So the documentary will be, you know, screened, you know, throughout the day and night also. Yeah, so these are some of the changes will be, yeah. Traditional games nohoile bi traditional musics khan bi apni khan etu yate kuribole ase na kinika ase? This year, we are planning to bring in-house singers also. So the in-house singer will be house here. So he'll be presenting our Lotha special songs also to attract, yeah, visitors also. So if you come inside here, Acha, cameraman, alop taikhan laga Morung bhitor te bi etu taikhan ready kurina ase. This is the traditional hearth. Okay. The fireplace. So people normally they gather here, you know, especially in the evening, you know, narrate stories. So these are all practices. Yeah, yeah, yeah. Thank you so much time dia karne. Etu ase Lotha laga Morung, mohan yate ahina visit kuri kena Morung alag alag te bi taikhan laga speciality, traditional games hoile bi, music khan hoile bi, taikhan this time nijor nijor laga Morung te rakhi kena etu visitors khan ke bi entertain aro mohan etu cultural show te bi mohan jai kena alag alag tribe laga toh mohan etu dikhibo paribo. Etia sam hoi ase hoile bi preparation toh full swing kuri kena almost khotom hobole laga ase. Toh moi bi advance ahi kena taikhan ke dikhibo para nai. Toh kuntu Morung first pabo, etu he apni khan ke taikhan interaction kuri kena apni khan ke dikhai dibo. Aro etu bi ekta unique ekta Morung ase. Acha, itu tu Ao Morung ase. To almost sob manu bi bishi busy ase kam kurina. Aro takhan laga morung itu ase, takhan itu Ao laga, aro tate Ao log drum bi takhan itu eman dangor banai na, takhan itu rakhi. Cameraman, itu bishi interesting ase de, traditional khan laga itu takhan laga sob lagai na na, itu bishi bhal para takhan itu lagai na ase. To ine takhan la Ao laga shawl khan bi itu lagai na ase. Anyway, yate moikhan interaction bi kuribole mon ase hoile bi bishi busy ase naki takhan. Anyway, apni khan kotha kuribole. It is almost completed now. Oh, okay, okay. Actually, mane, amakhan, we always keep it ready for every season. Hoile bi, they are preparing only for this, what is that? Hotel and food stall and whatnot, na? That's all. Otherwise, all preparation has been already completed now. So, sir, apni bi sob morung khan ke visit kurina dikhi thakibo. To last year pra bi this year eku bhal, poila last year pra bi bhal hoi ase na, na keneka ase apni ene sa hisab te? Ami hisab te hoile etu sali ekdum bhal aru sapha nisina dikhi ase. To manu bi bishi ahibole la expect ase na kena ase? I expect ekdum ahibo nisina ase, especially from the outside. Thik ase. Thank you. Hornbill TV ma Hornbill Festival kuri kena itya 24 years hoi ase. To moikhan aste hudai sal eneka celebrate kuri kena aha tu bhal, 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 dangor, dangor hoina itya International Hornbill Festival bi moikhan itya alag countries khan pra, alag countries pra bi ahi kena moikhan laga traditional games hobi, traditional moikhan laga cultural khan sob itya moikhan itu alag dunia khan ke bi janai di kena itya bishi bhag tu this year tu partner countries bi ase, US, Germany aro Colombia, moikhan itu bi jai ase. To anyway, moikhan walk kurina yate morung, alag morung khan ke bi moikhan apni khan ke dikhai dibo. Sob manu bi busy ase. Yate moikhan yate Phom laga morung. Takhan bi full almost complete hua nisna ase. To sabi apni khan yate to manu bishi ase de. Yate opor te aste aste opor uthi thakise koile manu bishi bishi hobo nisna lage moi. To anyway, this time takhan kinika preparation khan bi jai ase, to itu moikhan dikhabo. Hornbill TV khan aji live jai ase, to ene preparation khan bi kinika ase, miss thaka nisna kinika apni khan la itu preparation khan bi kinika jai ase, almost complete hoise na, na kinika ase? Hoi, we're almost done with the preparation and we're hoping from tomorrow we'll have a good time. Yeah. Acha, itya apni khan la morung saise koile ekdum colorful ase, aro what unique ki items nohoile bi traditional games khan, music khan hoile bi apni khan la morung te aise koile ki ki moikhan visitors khan, tourist khan ahina aise koile ki sabo paribo apni khan la morung te? We have our traditional cuisines like the anphat. We have anphat, anhao, that will be our specialty. Kinika ase to excitement tu kinika ase? Kali pra shuru hobole ase. Ki expect, kinika, ki expectation tu kina ase? Kiman high ase apni la? We're hoping this year we'll have more people, more tourists and all, and especially since the Eastern also we're taking part, so we're hoping it will be a good, we'll have a good time. Okay, thank you for your time. Itu ase Phom laga morung, cameraman moi ke follow kuribi, tahan la itu morung pitor, tahan la morung pitor te bi itu drum log lagai kena ase. To last time, last year tu tahan ENPO khan itu tahan tu participate kura nai, itu nimite olop Hornbill Festival hoile bi olop thanda hoise. Kintu this year tu moikhan sob tribe ahi kena itu participate kuribo laga tu last year pra bi moikhan bishi dangor excitement aro expect tu kuribo paribo. Eta next, itu next morung ase, moikhan taikhan logote bi hine apni khan ke dikhai dibo. Itu Khiamniungan laga itu morung ase de. Apni khan ke dikhai di ase. Aro first time itya dusra morung te jai thaki kena mungso sukha tu taikhan he first hobo niki? Mungso sukhai na ase. To Khiamniungan khan he itya age visit kurise hoile bi ekta bi mungso dikha nai hoile bi tahan tu mungso kha shuru hoi jaise de. Kali pra officially Hornbill Festival tu shuru hobole ase hoile bi mungso kha tu tahan shuru hoi jaise. Ta itu tahan la traditional log drum ase aro moikhan dikha nisna vibe tu Hornbill Festival vibe tu itya shuru hoi na sabi, itya youngsters khan ekdum moja para tahan etu gana kuri na itya howling kuri na ahi ase. Itu ase ekta bhal interesting tu, moikhan itu alag bacha khan hoile bi eneka cultural activities te participate kuri kena aha laga tu iman young young khan sabi, ena hoina aji para Hornbill Festival tu shuru hua nisna hoi ase. Officially kali inaugurate kuribo hoile bi opor yate itu ENPO khan la eastern side la side jaise koile itu moikhan tu ine vibe tu pai jabo. To anyway, taikhan laga morung te bi jai na moikhan ine interaction bi kuribo. Cha, taikhan itu ekta warm up kuri dia ase. Kali bi moikhan, kali 1 to 10, 1 to 10 to moikhan itu alag alag traditional games hoile bi, music hoile bi moikhan dikhibo paribo. Hoile bi itya itu moikhan yate jabole laga morung te kinika preparation bi jai ase, itu bi moikhan dikhai dibo. Itu ase Konyak laga morung tu ki ki hoile bi taikhan participate kurise koile bishi bhag tu moikhan thaka laga unique traditional games hoile bi, ki ki music hoile bi moikhan itu dikhibo pare. Anyway, itu ase Konyak laga morung. Ekdum bhal para banai na taikhan itu itya ja laga, itya itu traditional howling kuri na ja tu taikhan laga yate para ja la ase. To meantime, anyway, cameraman ahi kena itu morung khan bi ine dikhai dibi. Itu ase taikhan laga main tu interesting. Eneka morung te ahi kena taikhan laga traditional games khan bi sob dikhibo paribo. Itu Tikhir la morung ase de. To taikhan itu moikhan jana nisna Tikhir tribe tu notun itu recognize kuri kena moikhan this time taikhan laga morung, separate morung bi rakhi kena thaka la dikhibo pai ase. To anyway, taikhan itu full olop aji khotom hobola hoile bi, log drum hoile bi ajikali banai na ase naki notun. Acha, 30/10/2023 te log drum banai na. This time as a first time eneka participate kuribole ase. Tikhir tribe recognize kuri kena aha piche te. Anyway, yate sir bi ase, to preparation khan bi kinika jai ase. Aro first time apni khan Tikhir tribe laga hisa para first time apni khan participate kuribole ase. Kiman excited ase aro ki expect kuri kena ase this time? Thank you so much, Hornbill TV. Etu bishi khushi pai ase, eneka ahi kena ami khan laga etu morung laga etu coverage kuri dia tu. Etu ami khan etu first ever etu ami khan participate kuribole ase, bishi khushi ase, excited ase, joyous occasion ase ami khan karne. Ami khan tribe recognize howa piche te etia first ami khan etu Hornbill tu ami khan participate kuribole ase. To eneka ami khan etu laga events tu ek bar bi kura nai. To first time ase, ami khan ekdam ekdam khushi para ami khan preparation jai ase. To etu karne ami khan bhabna kuri ase, etu ami khan laga culture, identity, custom tu ami khan bi etu showcase kuri kena ami khan the rest of the Nagas manju te bi etu ami khan laga etu differences tu ami khan bi dikhai kena ami khan laga unity tu ami khan Naga majo te etu eki logo unity dikhabole karne ami khan bi yate ahi kena thaki ase. Aro etia koa nishina kiman etu kuri kena ase, etia 24th ami khan Hornbill Festival ase. Etia ami khan first ever ase, etu karne ami khan bi bishi excited ase. Ami khan part of etu other Nagas ke ami khan milai kena kuribole. Etu karne etia ami khan Hornbill te ahi kena culture laga etu activities participate kuribole karne etu ami khan Pokpur village pra ami khan etu ahi kena ase. Aro the other items khan bi eneka ami khan kiman jaibole ase, etu ami khan bi etu follow up kuri kena jabole ase koina ami khan bishi khushi kuri kena ami khan bi etu partake kuribole ase koina ami khan bi ekdam khushi pra ami khan etu rukhi ase. Anyway, to dusra tourist khan hoile bi mainland Indians khan pra ahi kena yate apni khan laga morung te aise koile ki speciality, ki alag dikhibo paribo? Kha la bi, traditional games hobi, traditional music khan hoile bi, apni khan Tikhir laga dikhibo paribo na nai this time? Ami khan laga tu, Naga khan tu, as we all know, ami khan similarities bishi ase, hoile bi we want to show our uniqueness. Ami khan bi ekta ami khan laga culture aru ami khan identity laga, nahole ami khan laga food items hoile bi ami khan etu showcase kuribo mon ase. Ahi kena sob manu ahi kena sai kena etu, oh, ami khan etu Tikhir manu bi etu alag etu unique ase koi kena jani dibole mon thaka para ami khan bi etu preparation tu eni jai ase. Etu karne ahi kena kali para ahi kena ami bhal hobo ne ki koina sob manu ke request kuri ase. Tribe laga Morung, this time taikhan etu taikhan laga tribe recognize hua piche te first time Hornbill Festival te taikhan etu taikhan bi participate kuri kena taikhan laga identity, taikhan laga culture, taikhan laga tradition hoile bi moikhan yate as a separate tribe moikhan this time 24th edition Hornbill Festival te moikhan Tikhir tribe laga yate dikhibo paribo. Bishi excited, sob manu bi etia bishi excited hoina Morung khan hoile bi almost 90% tu khotom kurina ase. 10 days events ase, to yate Kisama te ekla nohoi kena alag alag district te bi etu collaborate Hornbill Festival logo mili kena program bi alag alag jaga te thakibole ase. To not only Kisama, Kisama te ekla eneka kura la nohoi, alag district te bi eneka Winter Carnival cum Hornbill Festival laga bi milai kena, tourism department pra milai kena eneka kura laga bi etu ase. Aro eta moikhan Yimkhiung tribe laga Morung te ahina ase. To mostly moikhan etu eastern side laga tribe khan te jaise koile etu mainly drum log tu moikhan dikhibo paribo. Aro etia yate Yimkhiung khan la hoile bi drum log bi rakhai na ase. To festival suru kali pra suru hoi jabo, kali pra suru hoise koile etia manu, visitors khan tu etia tu ahi puncha nai. Kali he officially kali he yate Kisama Busti te Sam te inaugurate kuribole ase. To etu inaugurate kura piche te tu Morung te visit kuri kena taikhan laga speciality ki ki taikhan laga tribe opor te bi visit kuri kena apni khan sabo paribo. Acha, etu Chang laga Morung ase. Aro apni khan dikhibo paribo drum log tu dangor ase de. Drum log tu bishi dangor hoina taikhan almost taikhan laga preparation tu khotom hoise naki, moikhan yate manu tu nai, hoile bi etu bi, etu spear, Naga spear bi bishi dangor banai na ase. This time, age te bi koise hoile bi, last year moikhan etu Hornbill Festival hoile bi ENPO, Eastern Nagaland khan participate taikhan etu kura nai, hoile bi etu bar tu taikhan participate kuri kena etia full preparation tu jai ase. To bishi bhag tu kali he guest khan hoile bi kali he ahibole la ase. To taikhan logote bi ene kam kurile bi ene short interaction kinika ase taikhan ke bi ene ekta duita preparation khan bi kinika jai ase etu hudi sabo. Hornbill TV khan aji live Kisama te live eneka preparation kinika ase etu apni khan ke dikhai di ase. To yate sir bi ase, preparation khan tu kinika jai ase, almost complete hoise na, na kinika ase? Etia to almost complete hoi ase, aro sob thik thak jai ase. Aro apni khan etu, apni khan laga Morung te visit kurise koile ki speciality nohoile bi ki ki items khas khan hobi, traditional games, music khan bi etu rakhi kena visitors khan ke dibole na kinika ase? Etu kha lua tu etu etia city ke koi ami khan Changso Thangjam Kohima laga taikhan bi kuri ase preparation tu na. Aro etia specially ki ki kuribole laga tu etia Tuensang para ahi kena ase. Etu traditional dance khan kuribole laga to taikhan ahi kena tate log drum maribo aro taikhan oral gana to gai kena dikhabo taikhan na. To taikhan ahile taikhan para Participate kuribo para nai, hoile bi kiman excited ase aro expectation tu kine ase this time, manu bishi ahibole la nisna ase na kinika ase apni la hisab te? Etia preparation kura hisab te to expectation to bishi ase. Aro bhabi ase manu tourist khan bi bishi ahibo koina expect kuri ase. Thank you so much time dia karne. Etu ase, moikhan etia yate Chang khan laga Morung te ahi kena, taikhan bi almost complete hoi kena, taikhan bi etia taikhan la traditional, I mean cultural troupes khan ahi kena, etu gorom kuribole la, etu rukhi ase. Anyway, all sob tribe laga tu jabole mon ase hoile bi time bi iman nathakibo. To anyway, etu ase aji moikhan etu preparation tu kinika jai ase, Morung khan te bi kinika prepare kuri kena ahi ase, kali nimite ki expectation ase, etu bi etu dikhai dibo nimite. Anyway, para tak moikhan etu Morung alag alag jaga te moikhan etu jai na etia dikhai di ase. Back to you, Atu. Thank you so much, Aduna. Ami khan ke tate Hornbill, 24th Hornbill Festival kineka preparation jai ase dikha karne. Buji ase apni bishi dukh pai na thakibo aro buji ase ki sob jaga te toh jai kena dikhabole toh naparibo, hoile bi apni laga updates khan moikhan rukhi thakibo. Moikhan laga reporter para etia dikhai thake nishina etu thakishe moikhan laga 24th Hornbill Festival laga preparation jai thakia laga. Moikhan saishe koile this year ki alag ase koile last year moikhan 2020 te Hornbill Festival lobo para nai, 2021 te Oting la incident karne olop din karne jai kena Hornbill Festival tu bon hoishe aro last year bi moikhan thakia nishina sob tribe bi ekelogte nohoi kena kunuba tribes khan Eastern Nagaland laga tribes khan participate nakurina thakishe, hoile bi this year toh sob 16 tribe bi nohoi kena nutun tribe ekta aro moikhan logote add kura laga Tikhir tribe bi moikhan yate add kurina this time Hornbill Festival manabole ase. Akha kuri ase ki this year bi Hornbill Festival toh plan kurina thakia nishina bhal para jabo koi kena. Etia karne imani sai thakibi Hornbill TV.